Kataku sayang yang sudah berjuang menunggumu datang, menjemputmu pulang. Ingat. Bocah dagluk, berisik banget lu malam-malam. Apaan bae lu nyanyiin? Suara lu kagak bagus. Suara lu kayak kambing lagi kawin tau gak? Ngomong ngerih doang. Ya babak kayak gak ketawa aja. Lagi ini lagu anak muda, Bak. Bapak mah gak bakal ngerti dah. Bapak mah kan orang tahun 2. Hah. Gledek lu, ntar tunggu perbuatan gua. Nggak ngerti dibilangnya. Nah, itu bapak gua lagi lagu apa itu? Rambutan gua diacak-acak sama dia. Main gitar setrum gua nih jangan-jangan nih. Wah, udah dilihat dah ini.